abono rice base bai khaye moi phungai na rono jemon moya awndor ro somahay gai ko thaipung khu oi mo sabai ber mano kisune nai kita utai sabsa monoi gai ko berma tau berma no kisune risnai jotono no phungka ham telam sogo haino hai ani youtube channel o iko mokhe thaipung haino hai thaipung mui songlai oro thaipung abo 2 kg khai ko ge obono tini amono rice base khaye awandru songnai kuno thogriya kuno kukhaya kuno rugui rok songya sudo abono rice base bai khaye awandru songi phungai na rono jemon moya awandru rok somahay kino rono gui manana hakino naitombi choya oi tabuk othepung no phegoknai neel kwbangjat thepung thogo neel kwbang hake kita mono khungnai bothi na oi tabu khuk sinai ta puila ge thok phuli na kha ko mono khungnai tabu ri hamia bai puila haike nil no khultai nai sab khaye thaipung khugui na kha kita obono songwi sinai dego dawoi som 1 চামচ রুই তাই অর্ধেক পুইলা বটি কম নাই thaipung mundrok abon pore gobang khairenai hai kholobui rekha sombai botchimi rubuin koi kholobui rekha kitabuk bono songnai kaham khemo phunai thaipung no kitabuk thaipung moi kuda kutukha kisa khulugui nai lanai ei kutugui tongkai ko
obo hongke bufangni mikhumu obo thaisingo sinno ganani bufango haike mikhumu bari tongo hingke obono thaipung mui awondro roma chawono hinui kholaina hamani iko kisa sano bisile baiya kani kaitham hingke obono tabuk suwi akui yang kosa khibiwi tabuk thaipung mui oro naita hingkai o bufangni mikhumu no tabuk muio khisoni rwnai iko 2-3 bar kaham ke suiti haikya iko ai khisoni rokha muia awondro rogo kitep thugo mo hai bufangni mikhumu kai ko moso oke moso mikhumu kai tori pekya ke moso khisoni reganai sabsa moso no monmani pore berma rwnai ko berma bo already suya ko ready khaitoni ja tabo obo moso moni paigra thung aro boi kisa simple girnai singo khai kai ko berma tabo berma no khisoni risnai khisoni regra kha ke tabo kisa sa bisingo dai rohnai hake dotino golina bagai ke tau kholo boi ganai te kisi sarnai bisia thaipung kormona bagai abun bagai suti maro ke bono tabuk kholo boi rejao nai tabuk khe awon disnai iko awon nang tukha kutu boi ko awan Ini kikle disnai iko. Awon doi tongo. Ini sundok rakha. Ini sundok kha. Kha. Oma. Tungma kha tung soka. Somkes khanya gena kisa. Kisa nang tong kha. Ke mun khai ko tabo kari sinai mun kha kita bono rongno khokse phunong nai thaipung mui iko nai de kutung ekdom muya ondro soma hagin songkha iko tiri ni phungni mui hingke bono ke tai kaise to yang songwi dong ama ke iko obo banchai paigra nai angke kutung thoge to hain to hai hi ani favorite ke thaipung mui rok muya ondro rok kitini ani favorite songo wow hingke baya rok norok ani thaipung awondro mui songmano bahai ma tongkha comment khai sadi tei channel o ketalang tokhe subscribe khaidi like khaidi share khaidi comment khaidi phiaba subscribe khaipono bell icon o sinani tapok di tebo ketal video naina bagai norok nogui mannai।